seni kucağıma alamam. Bak oyun var. Hadi hadi gel. Anneciğim o çok ağır. Ben onu kaldıramam tatlım. Başka şeyler oynar mısın? Kaldıramam onu, kusura bakma. Başka bir şeyler oynayalım, gel. Biliyorum canım. Hadi bakalım, burada başka şeylere gidelim hadi. Oğlum gel buraya. Oğlum buraya gel. Gel. Anneciğim biz nereye geldik? Evet. Neye binelim? Gel bakalım şöyle. Hadi gel. Gel gidelim. Orada bir şey gördüm. Zıp zıpa mı gidelim? Hadi gel. Burada asker parkuru var. Ne? İnelim hadi gel. Oğlum gel bir tatlım. Dikkatli inin merdivenden. Gel bakalım, dikkatli bir şekilde inelim. Evet, biz zıp zıp parka geldik değil mi oğlum? Hadi çık. Çık anneciğim hadi.